Мой бизнес, зӕгъгӕ, центртӕ ӕнтыстджынӕй кусынц Цӕгат Ирыстоны районты. Сӕ специалисттӕ ӕххуыс кӕнынц, амалхъомады йӕхи бафӕлварын кӕй фӕнды, уыдонӕн куысты пълан саразынмӕ. Нӕ сӕ ферох кӕндзысты, адӕм сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ куы акӕной, уӕд дӕр. Ахӕм ӕххуыс чи райса, райста, уыдонӕй иу у нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар дӕр. Нӕ уацхӕсджытӕ йемӕ сӕмбӕлдысты, араст сты Дыгуры районмӕ. Акеты Спартак у аразӕг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын фыд. Цалдӕр азы размӕ сфӕнд кодта хинкъалтӕ кӕнын йӕ хӕдзары. Райдыдта ӕхца ӕмбырд кӕнын хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ балхӕнынӕн. Фӕлӕ бирӕты хал ахордта, фӕрӕзтӕ йын не сфаг ис. Йӕ зонгӕтӕй Спартак фехъуыста, паддзахадимӕ социалон бадзырд бафыссӕн кӕй ис, уый тыххӕй. Бахатыд Дигорайы амалхъомдзинадӕн ӕххуысы центрмӕ. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын ӕмӕ куысты пълан саразынмӕ нӕлгоймагӕн уым баххуыс кодтой. Специалистты зӕрдӕмӕ йӕ хъуыды фӕцыд, цы 250 мин сомы йын радих кодтой, уыдонӕй балхӕдта гӕрзтӕ. Рӕхджы кусын райдайдзӕн. Сырье еще не купил там. Хомаг нӕма балхӕдтон, хъӕуы ма мӕ гӕрзтӕй цыдӕртӕ, уый фаг мӕм ис ӕхца. Кусдзынӕн уал Дигорайы, дуканитӕм ласдзынӕн мӕ продукци, уый фӕстӕ та сыхаг хъӕутӕм дӕр. Зонын ӕй бӕлвырдӕй, ӕппынкъаддӕр мын сӕ фондз дуканийы кӕй исдзысты, уый. Акеты бинонтӕ сты хӕларзӕрдӕ, архайдзысты иумӕйаг тыхтӕй. Сӕ кусӕнгӕрзты адӕймаджы ӕххуыс нӕ хъӕуы, ис дзы хинкъалтӕ кӕнынӕн аппарат, электрон фыдыссӕн, хыссӕзмӕнтӕн гарз ӕмӕ уазалгӕнӕн. Вот эти аппараты я уже купил с помощью государства, мне вы, начислили деньги, помогли. И вот этот аппарат, это тестораскатка называется. То есть вот в этом мешаешь тесто, это Фидӕнмӕ Спартакмӕ бирӕ фӕндтӕ ис. Хаццоны йӕ фӕнды кафе райсын, ныр йӕ куыст ӕнӕкъуылымпытӕй куы ацӕуа, уӕд. Ныртӕккӕ амалхъомадӕн ӕххуысы центртӕ ис республикӕйы алы районы дӕр. Активность сохранялась все эти месяцы. Программӕйы тыххӕй адӕм куыд хъуыстой, афтӕ нӕм цыдысты. Ӕдӕппӕтӕй нӕм 400 адӕймагӕй фылдӕр ӕрбахатыд ӕххуысагур. Бакуыстам 190 бизнес-проектыл. Уыдонӕй 40-ӕй фылдӕр царды рауагътам нӕ районы. Уӕвгӕ та афӕдзы дӕргъы Мой бизнес, зӕгъгӕ, центртӕм ӕххуысагур ӕрбацыдысты 4000 адӕймагӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстон у фыццаг регион, куыст ахӕм хуызы кӕм сӕвӕрдтой. Се нтыстдзинӕдтӕ сын фӕбӕрӕг кодтой Уӕрӕсейы экономикон рӕзты министрады дӕр. Банымадтой сӕ хуыздӕрыл. Хуасдзауты Алина, Дзапарты Георгий, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.